Chichén Itzá, ceann na seacht n-iontas an domhain. Tá an tá darg orm, tus gurbéis seo an tríú n-iontas an domhain a chonaic mé, tar éis Matthew, Pichu agus Petra. Dan mé féin is mo cháirde sa chathair Valladolid, níos lú ná uair clíc ó Chichén Itzá. Humánamar go lua madan chun a bheith ann roimh na slúata. Táimid i Chichén Itzá nis, agus tá treoirí curtha cias a going, so táimid ag fáil an stair galore, agus le cúnamh dé beag an deise gom é a bhíú libh os Gaeilge. Agus táimid ag fáil os béarla an pólas fad, agus tá sé có sa múl. Féiceáil sin! Tá anna cuid stair an seo ag buint leis na máigig. Dús tháinig siad an seo na mílte bliana ó chin. Agus bhí siad anna siachánach, bhí anna cuid díach acu agus tribhíaltacht anna dheasa bhí acu an seo. Ach an sin foréir tháinig daoine eile darbh anam na tolteiceanna. Agus nuair a tháinig na tolteiceanna an seo, bhí siad anna gafa leis an cogaíocht. Thosaigh an íobair agus mar sinnde agus bhí daoine íobartha an seo. Go háirithe nuair bhí siad ag déanamh na cluichí, bhí cluichí á nimirteá le líród anna traum ar fad, agus bhí ortha é bhúla le na n-iontas agus a gluúin yes, ní an gluúin clé in éalchar. An captain just na bhúltóirí bhí sé curach chun bás, agus íobarta bhí ann dus na díana. Tá mé díreach las with them close, anis ina in mríoch an cluiche sin, an cluiche nuair a churach an captain a bhuaig chun bhás. Agus bhí né sagart ann ag fécint ordáin an cluiche, agus an sin bhí an ord thagart ann comma, agus bhí áit speisialta aige, so taspánig mé an áit sin díomhanis, agus bhí sé go hálaigh ar fad. An ord sagart sin an duine is táchtaí is suchaí mágach. Tá an cool taobhhirdom an sin, an sais fáine sin, agus bhí ortha trí cool déag áil. Sin lia na dia comma, so bhí trí dia déag I gceist sa chultúir mágach, agus sin an méid cool go caithfidh siad áil comma. Agus seo é an close, tá sé anna bhór ar fad, ach ní sais cluiche sportúil a bhí ar siúil, ach cluiche a bhaineann leis na dia, agus sais searmanis a bhí ar siúil a raibh anna háteach sa sochaí an seo. After the game, they were in a headdress. That was during the games. They have a nose plug, they have an ear scope, a shower shot, a scepter, a protector decorated with a skull on the hip, that round, a protector on the knee, a protector on the arm right here. All of them have these decorations. Look at the shoe of that one. The protector is on this side, and look at the shoe at the bottom. Look at that. Yeah. Solid shoe. Look at the one in front. Oh, sandal. Bhí na tolteiceanna I gceannas an seo ar feadh ceiricéad nó cuaigcéad bliain, agus ina dhéag sé sin, dág siad an áit seo, agus bhí na máigig fós an seo, agus cuaig siad thuas chun páirt a ghlacha sa sochaí Aztec. So tá rianta anna catíanta idir na máigig agus na Aztecana, agus sin tois go bhfuil an nasc sin leis na tolteiceanna, ach bhí siad sin anna foréigeanach ar fad, agus ní raibh na máigig foréigeanach I néachar, bhí siad anna díreach. Tá scéal anna scan rúil faoin na cín seo.
Seo iad díreach tócha ó na daoine a cruach chun bháis, go raibh duine ann chun a líad a dhéanamh as an ceann a bhí tócha as an chruip. So seo fíor pictiúr dus na daoine a raibh cruach chun bháis I ri an cluiche nó an seirmeanais sin. Samhlaigh é. Irish family. They love to present their own family with the heads they form. And they deform the heads from when showing us remains, almost nothing, but you can see remains of the colors that the Mayans used. Look at the blue. Look at the arm, still has little reddish. Now look at the bottom. There is a little bit of yellow, and on the right, orange. Red. To the green color on the left side of the arm. Yeah. See, green, orange, red. Fíor go bháin go bhfuil anachmúil ar fad ná an príomh pyramid an sin, an príomh temple. Go raibh temple mór eile thart ar an áit sin. An sin tháinig na archaeologists an seo agus fuair siad amach go raibh temple isteach sa temple eile. Thachas sé sin do chreite agus sin níos lú ná 100 bliain ó shin. Thugann 2 milliún duine cuairt ar Chichén Itzá gach bliain chun an fothrach mágach farsing a fheiceáil. Cílíonn anam na háite béal an Tabhair Itzá sa teanga mágach Yucatec. Sé ceann duine fothrach is nua sa ceantar, feictar gur thosaigh sé ag fás sa 9 agus an 10 haois. Holding a weapon that I just pointed to before, the slingshot. Look at it. Of that guy means that he was a very top warrior. I mean, Tá temple eile taobh hirdom an seo, agus bhí sé seo bán agus dara go 100 bliain ó shin, agus bhí pictiúir de sin ag dróirí agus bhí sé do chreite. Ní léon daon tuis go raibh na híobartaí ar siúl an seo, agus bhí an méid sin fuil ag an bar, go raibh bolla fásach ann, agus sin an fá nach bhfuil aon daon concise ventilation chun an gcuaigh a bheith ann, so tá sé sin as agus beagán scaun rúil. Ach buineann an áit seo leis an féileadh comá, agus leis an Greenstad, agus gach saoire ar an lá is fuidir den bhliain, tagann an Green tríad áit seo, agus bíonn sé le fheiceáil sa lár, díreach sa lár. Cuireadh cosúla Newgrange, tá siad anna gafa agus sa bhí a gcónaí le féileadh, beidir gur rialamh I 2012 go raibh 6 túr ag na bhágaigh go raibh deire an dain ag seacht agus níor tharla sé, ach dúirt dróirí an seo gur tháinig 10,000 duine an sin ag an lá sin chun deire an dain a fheiceáil. Ach níor chríochnaigh sé tá míad fós an seo buchas le dia. Sin tuis go raibh cycle nua ag tosúacha ina féileadh féin, so buineann sé sin le 22 bliain agus 200 is seaca lá, so tá sé 6 difriúil, tá an féileadh difriúil ná féileadh féin, líonann féileadh leis an féileadh mágach agus an sin 6 deire nó tosach nua, agus tharla sé sin ag 2012. Tá atógáil agus tocailt fós ar siúl an seo, agus bhí sé le 100 bliain anois. Tá anna cuid fós nach bhfuil ar eolas acuing faoin na daoine mistéireach a raibh an seo. Well, bhí an trust sin bar, céad fan géad, bhí dróirí go chúntaach, bhí ceithre bliana is 50 de taithí aige, so bhí sé bar an tain drórod a nómh. Sé sin nach bhfuil cead ag microfón agus gimbal nó GoPro nó aon rud mar sin is seach sa siomh seo, agus sin chothrúm galore, ach an nómh níl aon microfón agam, agus tá sé gcuafar so nílas agam an bhfuil sibh in ann mé a clostáil. Look who'd have day.
Is féidir le tros lé a dhéanamh ó Valladolid go dtí an áit seo, Thománamar ar maidin agus thóg sé níos lú ná uair a clig ceapam 45 nóiméad nó rud mar sin sa glúisteáin. Tá carclós ann agus cosníonn an carclós sin 8 pesos agus an sin an costas contactasteach sin hart ar 270 pesos agus an sin contróí a chur ar cias sin hart ar 1000 pesos eile ach is fiú é bhulthing é sin díobh go léir. Tuis go bhfuil anna cuid star cósaibhir ag buint leis an áit sin nach bhfuil ar ólas a going an éireann in éachar. Déirhin comá chun teacht an seo go lua ar maidin os glíonn sé ag a hocht chrisimir ag hart ar a né a nuamh tuis go raibh bricfásta beag a going ar maidin solar ar Thománamar an seo agus bhí sé sin ceart go leor ach inis tá sé deitaréis a dóigh agus tá an áit plódathe tuis go bhfuil na bosanna le trosathirí go léir an seo. Tá sé níos fearr mátá glúisteáin agus mar is féidir leat just teacht an seo ach mátá tú ag déanamh trost a haidh beg sé gnóthach so tá míad actually chun an áit a ágálanis. Tá míad an seo le hart ar 3 uair agus sin go leor chun gach rud eáil ach fécar na slúta. Tá sé dúpla daoine inis. Dágamar an siomh speisialta seo tar éis man lé. Bhí sé ag airí fíorthe agus bhí mar tuirseach tréachta tar éis an madan gnóthach. Stopamar sa bhaile in naca le Chichén Itzá, darb anam piste, chun lón tradiisiúnta Yucatec a all, empanadas le chaya. Go háling. Bun mí trí las Tá guacamole uair going an seo. Níl sé gobar. Is fécinn sé go híoming tar éis lá gnóthach. Tá anlan an te a green coma so budig mé trí las sin. Tá sé go te. Cé fá go dhéanam é sin a gcónaí bunim trí las an talan atá go te. Tar éis an lón, thugur mar cuairt ar cenote las muid de Valladolid, darb anam cenote sámal. Bé sin ceantas na cenotes is sira a chonigamar ar leithnis an Yucatán ar fad, 9 pesos an duine. Slí furfa a bheith é chun fuarú tar éis a bheith ag siúl timpeall san aimsir te agus bog háis. Dinamar ar Valladolid a ríis ina dhéag chun níos mó cultúr Mexicach agus Moigach a eáil. Go dtí an céadát eile, slán libh. An céadúir eile ar chát san áit. Hola y bienvenida a Tulum. Tá frog Solaris. Níl míid in rá leis an áit go fód. Sáinte Chalíd.